okonyora chinga kichinde nga umuntu ngwakerware simi akene ande nakwandete nga kindi koro ye simi wakore simi chinga kinchirora umuntu bwente wakerwe simi imagine yekanga mbutu kugati wake simi kose kwabo kamambia kwanga wake simi chinga kichinde njiro konyora nga ka umuntu chinga kichaye alilaxi atimoke akore gazi chinde omwana nginere kor mugaso omwana nginere kor mambia nandiko ikanyomba anisimi ko mwakera shwali yega botuko kati kwa mutulire chitoro chiasalikire na mami ngobokira rasimu ari gocha yeka mambia kumwakero lesimi of course no bwate emergency maybe a message emergency muri kereswe mess motebinga yabeire igana lakini wakesi mambia wakesi botuko kamondo chinga kichaye neraga ikire mwaye neraga ikira samenyete ali laxi asenge njonga chisimi of course njirororo simitali eroro aso waka nerororo aso kulikana ne message nabukolike message egera manye either WhatsApp ko se Facebook asenge njonga kale kwa kiresi melia ko modistabule mami labda nabula netikoboka ko chega siyaye bona yatokana nga kwaletira mangana mange kwaletire binte binge kwa musare iriye toro kusanabwa telebe maybe shughuli chaye chabu tukonale computer yaye goro igakore minto biyaye yatokana nga bona kwaletire disturbance onyo ko wakesimi akachisimi chinza chiri cha kawaida kyana mbale banalete botuko kati bari wagerusimi kose maambia bari wagerusimi paka chinza chiri omonta igorese cyakora bande bakochieka chisimi cyabo asenge njonga disturbance ngo chere yabo roro bona yatokana nga kwaga chiri omonto mami ngo bolinga nkikwale kontebya pate na ne message kwala komotebya tialenge message ya emergency ne linga ko kwani nalenge bono surely okwani muntu sasta cyabo tuko okwani muntu saa 8 cyabo tuko okwani muntu mambisa 11 ya esimi yetumie na masikani asenge nchonga oyo kwa magachiri ayakwago kingo mukwani kwalenge osiatokana nga nande jinsa cyo kumwakirole simi komatebiole makogoti tagetonko nyebesa shini akibutuka ningo kwebesa shwali igobono ebintu bunebyo nabokoranga ngoke chibire nandakale bikogecha iyatokana nga ayakwago kiwe lakini olyo korete mwanyana koreki ogechiwe bono nakera ngoboliga aye wakire simi kwago kiwe era mwanyana ogechiwe nakera ngobolinga ebintu ebyo gokora wakesimi botuko wakesimi mambia nakera ngobolinga ki ine gaki igombuya chinga kichinde yatokana nga nkogenda tole asegeteiga labda to tupata uduma fulani wasoto obokorerige tutugane tikurwa asegete yatokana nga asote neine taliyo robwana togotena watebungana usino mosigali ogotebinga tenago chigaiga karuri baga tenago chige karuri baga yatokana nga ebono igote neine gatigati asabantu bagweta bono konya gosukigwa nande kwere nali skwalenge ngo ambole no yonde tego chialeta bichangi ya shwali bera aso wento kobera asengenja sote neine no entrance ere osa sote neine no exit kere bona sote neine ayo monyene yatokana nga igokonya gotenga ki si usonga kidogo wakunukurumaiga si usonga kidogo bono mbirigo chibialeta bichangi ya tego chiago ekyagere mbweyo tenena kando tigira abandeli bagana baro bakaraki baete osebasoe asengenja sote neine no abantu bagosoera asote neine no abantu bagosokera yatukana no negari aso bageti no achigali chinde chigosoera aso bageti no chigosokera nani koligi bokalenga ngaimo kwa tiagenda kefungo simi jangere gwakwa bamaya gocha babeka magwa gosene county bono bi trigo chialeta bichange ya surely because ekerogo korebyo kogechura abande ayo monyene kwagokigwa aso bageti kwabekerwa sana magwa nani ngongero kumana aso bageti tali asaronge bono inchine keko ranga kinko boliga ay wapake gari asitemende ko pakewa wapake pikipiki asitemende watena asutata kiria sabantu bagasoera bono inche ekera ngo bolinga embweyo etabieyo amakora yatali amaronge ekera ngo bolinga ki ine gaki igombuya ine gaki igomboronge